Šta radiš tu? Jel te opirao svoju flašticu? Ti? Pa polako, nemoj da lupaš, bebano. Stav to unutra. Bravo. Šta radiš to? Šta radi beba? Jel se zaglavila flaštica? Jeste, zaglavila se. Zaglavila se. Izvadi je. Zaglavila se. Ideš sad? Ideš sad? Daj taj poljubac pa će ti taj izved flaštica. Gdje ćeš tamo? Hajde, izvad flašticu, dođi. Evo je, beba. Bebano. Evo, daj, izvadi. Daj tu ovdje vratimo. Gotovo. Gotovo. Znaš sad? Opet se zaglavila. Opet ti se zaglavila flaštica. Pa šta ćeš sad? Bravo! Ajde, zatvori. Gdješ možeš? Ajde. A moraš prvo gurnut laticu unutra. Razvali sve, mala. Isto će te mama kad bude gledala ovo. A ne voli kad ti to radiš. Ne tako jako, pa vam slomi sve, gledaj ga. Vidi Margaret. Pa razvali sve. Pa sve razvali. Što se zločio? Pa to se ne vadi, balan. To nije predviđeno da se vadi. Stefan. Pa sve si pokvario, sad ćemo sad. I šta sad? Kako ćete da popravi? Nemoj da se dereš, balan, 9 na večer. Tišina.
zaglavila se flašica. Aha. Pa, ko će to sada popravi? Ko će to da popravi? Ne tamo, pa ne možeš stati, tu to ima točkove, još se blesu blesavi. Tek se nauči da hodaš, sad dođe. Šta kaže? A kako beba vrišti? Beba, kako beba vrišti? A gdje je nos? Nos jest. A gdje je piša? Tu piše, jest. Reći o beba u park da se igra. Hoće da se kupa? Te. A čekaj. Aj pokaži taj kako beba skoči. Bravo. Aj još jedno. Bravo. Skoči beba. Da. A reci tata. Ajde reci tata. Ajajaj, pa jaj, bit će po gustici, vi šta su radio. Ostav to, sve polomi. Zloća mali. Ne to dirati, Stefane. Ne. Pa kad bi samo jednom poslušao. Upaš ćeš unutra, bola, vidi. Ej. Ne to dirati, to je grijač. Čekaj, evo, sad da taj ovo popravi. Da teta popravi. Kad si ti pokvario, neko mora i popraviti. Čekaj. Eto ga. Popravio tata. Bravo, jeste, bravo tata. A nije bravo Stefan. Dobro. Ostav kabinete. Aj zatvor to. Please. Tak. Ajde idemo presvući guzu. Ajde, vrijeme je spavanja. Ajde. Hoćemo gledamo Mike the Night. Ajde, čavo. Ajde, vrati ovo unutra. Vrati to unutra. Eto, nema se svi sretirati. Ajde da se presvučemo. Hoćemo ići da presvučemo guzu. Ostavi to, Stefan.